Ini jeng especially o jagao 48 Koromsara Assembly khobjago Longtrai Valley ni sentini o jagao uila thanga jeng jijing sorao abon pore tago jaga Isan Ruaja para company para ni yang bisa site sawan ni Bumanjoy parao jeng o jaga phai tini chini ri chum charai khonai rok tini oro belai khena tongphotok khatu khajani bising borok nahar laikya ambagi borok bagi bochung khaka hamaya faru ke obahai kino jeng ola koni Agartala o thangkang Nandonnagar rogo abor pore Krishnanagar Bisramganj amhai ke kabangma borok no bongni je mantui bongni ri chum kanbaya chumbaya barano borok rohorka ko o jagao tini ang te kaisa nukha kombol bahaino 15 ta chini kaisa ani nini imangta ne kaisa trust tongo NGO society ni hoitebo abor kombol bakha tai tini chini o jagao sung kuno na kuno obabe sung o jagao kubni borok baibo malaikha borok bi bukupti bo sung kana kamis salrogo kebo brush inani gosio yang cerai nunu mane be kebo brush ne kebo saban pai nai ni borok kini kok besar kha ka aba hekeno baskang ni salrogo bo tebo kabangma kami ham sayo thangai sung oba heki samung lainnya chai tu tongo tabuk sak jora ang 4 botchor kha oba heke khlai tong mani abo sak ni phanbai no khlai tong joja takbo tai chini jotoni hamjak mungbai taklai bisiwo oba heke kabangma ri chum horman bisingo tongo puila ni simi khai phai puru chini buku Jaitri Deborma Kornika Deborma oba heke ang jotoni bung tagma bai suya pana lo mutu kai sawana nakai chini buku suna lokti chini bai nilima ba juga kheri kha chini ar sapreng parang bo kutui bukha ha binar teburi thumjak tongko ni sawo ka aba heke kabangma chini buku rumi mura sing songrok tai ang jotoni bung sajak ya hampano norka tabe khuri ang Facebook borok kono na hambai rija nakai baskang ni sallogo bo so aba heke tebo kabangma thai sanai ajago okokno sanam sungo baksarok ko negative kok salayo norok ketal lime da tam kesam ketal ni kok ya men hinga kai hamjak mani bukha kaham bai ketal bai yasak lainen abu joto sotorko sungtini oro thai thangai riwi thonibo obono nukjakha otomuno nukjakha je borok bo bukha kaham bai yasagi na haro je ya faro iro honaru bahanya bukha kaham bai ya faro ambage sungtini jora je samung khlai tomani abo jotoni hamari jotoni hamjak mahalok majujabi tongo pidagi tongo abon bagi belekno khasang tekaisa sar nini o samung khaimano no nugui tini sawo no logiri pheka eba tabuk sa jora no tebo rinani nin logio jora rinani tonai ron nang tamuk kok ksanai ang je logiri ne bagi phanthoni tonai nang belekno khapang ya faru tini salo tini an logi ada hiron phaka chini hiron bagina chini nires songrok china phaka chini kawa chini tuhin songrok ani logi songrok phaka an bosawo tini logi phaka belekno tongthogu se oba heke sing nok nukung takhu buku jotno logi mani khlai lekhe kai tongthogu sikang salrogo chini takhu roki mura sing logi rikha chini buku ajago te koyekjon rok logi kha ang bung butuman sudiang abo kai baskang ni salo je oba heke logi na musung nai rok norok no bang hamba ya faro tai kubui kok jeta tabuk sa jora baksa positive no kabang ma saw 98% positive negative ek bujo sawo tia borok na thaneu bang kok no kosa na musung je norok negative kok samani selai mungsa tei norok ni nok gana buniwo norok bui ko samri mano saje ek norok par katal pairi di tobo nahanai borok ni bukhaw norok moila tap na akok kosa na musung nai tai tabuk sak jora kabang ma borok no anerori na faidi anor botong ani borok je khaka hambai sahorman no ang hambai ya faro tai tabuk sak jora ani bai thangni rang bai ang nije no drive khayo ang nije no thok dawi guri ui tini Bisramganj hoite sarati bo je jaga faidi na ar thangi na hawi tongo ani bo khoros le tongo haya diba ani khoros ang taklai kubui kok jeta an nijini nangmani ri chum paigra ya ui aboni khoros bai ang thok dawi tiri thumui tongo
ओंखाय बस्तांनि साल आबो जरावो ताक साक जरावो ताकुग रजनी त्रिपुरा हनै बबो थक दानानै हेल्प खायका 1000 टाका आमसुकनो किन्तु 1000 थक बाहें सारा त्रिपुरा गुरि मानिया का आबो हायके नरक जदिनो केबो नरक बसुबा सुनिओ फान्दिनानि मुसुङो नरक लगिनानि मुसुङो ओंखाय नरनो खाका हामबाय लामसको ताइ नंनि जे मानसाक जरति अ सामुंगो नरक लगिना मुसुंखाय बायथां तंगि लगिरि मानो नरक उंकलक तिनो फान्दिवि लगिरि मानो नरकनो आनि खाका हामिया फरु जतनो बेले बेले हामबाय